Kadi ko tooli. Kala innde mun e yettoore mun. Asewe ɲande 6, way, hannde ko 6 ka, Islam 5. Ka hannde ko 7. Way, 6 septembre. 6 lewru jeenayaɓuru ndun, hitaande 2025. Commentaire ji ɗi mi fuɗɗaaki yi'ude ɗi taw. Ok, premier commentaire, Bari Ousmane El Hadji, bravo à toi, frère Tola. Bravo à vous aussi. Seydi Bari. Ɲiwa deniyaaɓe bona jawle, bona jikku. Hannde ɗo miɗo waddi jeliyaagal seeɗa. Abdoulaye Mango Jofia Ba. Bienvenue, merci beaucoup. Merci surtout ko waɗuɗon kon photo président Aliou Ba. Anndintinen fii président Aliou Ba deƴƴiino. Deƴƴiino, alaa ka yewteede fii mum. Fii Habib Marwan deƴƴiino, alaa ka yewteede fii muuɗum. Fii Billo Ba e Fonike Menge deƴƴi, ɗee balɗe ɗoo yewtano fii mum, fewndo ka tawno Taalibi Daabo yewtii ɗen balɗe ɗoo yewta fii mum seeɗa. Kono mi yeetino min ni on ko diversion. Ko fii no yeggitiren fii glissement de terrain on. Justement, e yeggitaali ɗoo heɓi balɗe jelu. Jibi ndi leydi ɗoo ndi ili, ndi maawi, ndi suumi ɓee ɗoo fow, ndi ombiti ɓee ɗoo, gibi ɗee loope ɗoo ombiti ɗi cuuɗi Maneya. Heɓi jonte jelu. Gibi ɗum waɗi haa hannde ɗoo heɓi jonte jelu. Mi faala yo waɗanan ɗum ka commentaire, mi anndina ɗoo si ko mi yi'u commentaire ji mooɗon ɗin. Kaka page Front Républicain pour des Actions Patriotiques. Bappa Amadou, mi hiwrike on ɗon, mi lanndike si ɗon e jam. Mi lanndike ɗon Sanfa sino e jam. Lanndo ɗon kadi tanti an en, Ilmiya o si ɓe e jam. Allah taw ɗum. Stone Diallo, salam ko to Tola Abdoulaye de Ningelande Pita. Ɓe Ningelande ɓen fof salminaama, Timbi Madina fof salminaama. O yaafoto non si ɗon nande bruit ka yaasi. Mi alaa hannde ka suudu, miɗo yalti. Miɗo ari ɗo e garage, ka ɓe on lan wattande. Donc, certainement, ɗo waawa nande hito koko seerirte pene, ko mi anndaa si no nanaade nder gaa, so nani ara yo yaafoto lan. Min non ko 21 heures, kono mi profiti ɗo, iɓe yehi pause, ɲaamoygol min yo mi ɗumanno, parce que ɗo y a moins de bruit en attendant. Donc, haray Abdoulaye Kindi a Gomba, haray mi salmitike on. O yi'i ɗee loope ɗo, yeetee lan, gibi mayɓe ɓen Maneya. Je suis Maneya, je suis Maneya deƴƴi. Wonnooɓe wi'ude ɓen fof, je suis Maneya, je suis Maneya. Kon to wonɗon hannde. Hadja Ousmane salmitaama, Madame Kadiatou Diallo, salut mon frère, comment ça va? Je vais très bien. Wontirɓe Sengo Paris. Mi hiwritike on moƴƴa non fota non. Onon e moodi mon en ɗon. Hadja Ousmane, miɗo lanndoo ɗon kono si hay fii, mi hiwro ɗon kadi Karosa. Frappe on Suisse e Frappe on France, on salminaama. Mi yeggitaali kadi ɓe Sénégal ɓen, mi yeggitaali Côte d'Ivoire, moodi kala ka wontirɗon, on salminaama. Diallo Afrique salmitaama. No mi wiiri non, waɗane lan ka commentaire, mi faalaaka o live ɗo yo juutu. Sako an o juutata. Yeetee lan gibi loope ɗen ili, wari yimɓe ɓen, ɗi cuuɗi 17 ɓe wowli fii mum Maneya. Heɓi hannde balɗe jelu. Heɓi balɗe jelu. Ko ɗum ɗon tun mi faalaa yo yeeto lan heɓi balɗe jelu. Ko goɗɗum mi faalaa hen lanndaade ɗon. Ɗo yo en jaabito ɗon. Mi faala lanndagol en ɗo. Ɗen anndi ɗen mari gite ɗiɗi, ɗen mari noppi ɗiɗi. Ɗen gite ɗiɗi, en yi'ay ko yiɗuɗen, en yi'ay ko en yiɗaa. Noppi ɗin, en nanay ko yiɗuɗen, en nanay ko en yiɗaa. Mi faala non lanndaade on. Mawi bruit on fuɗɗike kadi. Mi sikkuno ɓe fof ɓe yehi ka pause kono apparemment no woodi woɓɓe e maɓɓe ɓe tawata yahaali. Est-ce que bruit on ino sonjude on? Si bruit on no sonjude, en accay haa mi yottoya ka suudu, ce qui sera dans une heure de temps. On tuma mi waɗoya live on. Yeetee lan bruit de fond on, est-ce que ino affectude live on ga? Hay ko to Bari, Hamidou 224 officiel. Mi hiwro ɗo Zaid. Zaid Sengo Senegal, Hamidou Zaid, mi sikki ko non woni innde nden, mi hiwrike ma moƴƴa non. Kala onon wakkiliiɓe yaltintingol golle ɗe Toola woni e waɗde ɗen ka réseaux sociaux ji, on salminaama. Onon wonɓe e anndintinde ko Toola wowlunoo kon, on salminaama, on weltanaama. Voilà, Hajja Ousmane inni, ça va, ok, ça va. Donc, no mi wiiri non, là, on entend bien, ok. Nafindiren inni, on entend bien, ok, c'est bien. En tout cas, mi faalaaka yo on accitu haajuuji mon fow aron heɗitagol lan ɗo, taw on waawataa lan heɗitaade moƴƴa. Mi faala kadi non hannde, sago an hara mi ɗo ka suudu, non hara mi gollirayno telefonji ɗin ɗiɗi non. Mi heɗintina on ɗo yewtereeji feƴƴunooɗi seeɗa. Kono miɗo anndi ɓay neeɓaali hakkille mon ɗen hiɗe jooɗii. Hewtaa haa mi yaha e yaltintingol seedeeji seeɗa. On addanii lan message ji buy. Particulièrement Alajji Sellu, intervention ji maɓɓe ɗin ɗe balɗe ɗo. Mi weltanike on, onon adduɓe ɓen fow. Mi anndina on non haa ka mi jooɗii ɗo, mi waawaa ndaarde intervention ji ɗin tati non. Woni ko mo ɓe waɗi France 24, woni ko mo ɓe waɗi TV5, woni ko o mo ɓe waɗi GTV1. Par contre, o mo GTV1, mi heɗitike mo, hanki mi hewtuno tawi miɗo ŋuŋa, mi heɗitii mo, mi ɗaanori. Ko ɗum waɗi si min ni on, mi waawaali heɗitaade. Mais mi jentike intervention maɓɓe on, haa ka ɓe lanndaa ɗon, kon ɗum tawi si tawi ɓe hooli justice on. Par contre, mi yi'i yimɓe buy ƴettuɓe extrait ji maɓɓe ɗin kupi, ko ɓe wowli kon, ɓe windi. Entre autres, wi'eteeɗo, mi sikki ko Wuri Nobbe, mi sikki ka ko hombo, mi yi'i no waɗi, no na Nobbe waɗi no non. Kanko ko mi yi'i ko waɗi kon, ko himo apprécie président ɓe ɓen ɗiɗo, ko ɓattondiri kon. Ça, j'ai aimé ça. Mais mi yi'i goɗɗo goo kadi winduɗo, mi yeggitii ko hombo, innuɗo Alhaji Sellu wi'i, le CNRD, Mamadi veut se maintenir par tous les moyens. Peu importe, nous aussi, nous allons le faire partir par tous les moyens. Voilà, mi annditi ko BHK, BHK Balde, ko kanko waɗno post on, mi annditi. O inni, nous aussi, nous devons le faire partir par tous, quels que soient les moyens. O windo e ley ton, o inni, ça j'ai aimé. Addanɓe lan non justement intervention ji ɗin sikkuɓe mi waawa yiide ko Alhaji Sellu interveni kon e ɗin médiaji, e mi précisana on min mi waawata yiide kala ko woni e feƴƴude e média. Kumpital, e taweede ko chaîne guinéenjo ma taweede ko kumpital partagé. En tout cas, ka réseaux sociaux ji. Guinée Matin, Guinée News, Africa Guinée, kala ko annduɗon innama ko média, mi waawata yiide. Figurez-vous, ay journaliste ɓe ɓen, kamɓe tigi page ji maɓɓe ɗin, mi waawata ɗi yiide. Journaliste ɓe ɓen, si ɓe woni tun, ɓe identifiama comme étant un média, mi waawata yiide. Wano, par exemple, on ɓe inta Louis de Funès, mi waawata yiide ko publiata kon ka compte, ka page ji makko. Pourtant le, c'est un journaliste, mais na média woni en tant que tel, mi waawata yiide. Ɗum ɗo fof ko hollugol on innooɓe wondema ko mi yahowo renseigno ka réseaux sociaux ji, ka page ji ma, ka site d'information ji, mi ara mi yewta on. Ko ɓen ɗo mi anndini kon ko adduɗon kon fof ko tawata ko e ɗin médiaji woni mi waawaali uddude mi ndaara, mi waawaali suivude. GTV1, puisque kamɓe, ils émettent aussi sur YouTube, mi waawaa yiide ko woni ko YouTube. Donc mi yeetike on ɗum ɗon, mi fuɗɗino heɗitaade, haa mi ɗaanori e nder mum, mi waawaa lannitaade. Si tawii no heddinoo buy, mi ndaari haa ka ɓe innata ɗon, ka journaliste yo lanndiiɓe ɗon, ko honɗum waɗi si ɓe hooli justice on? Ɓe yahay toujours e o justice, pourtant justice on alaa ɓe e jonnude gain de cause. Ɗum ɗon mi ndaari haa ka ɓe wonno e jaabaade ɗon. Tout compte fait, no mi wiiri non, mi faalano en heɗintinde ɗo piiji qui n'ont rien à voir avec ça. Mais malheureusement, mi jogaaki deuxième téléphone on. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا واجعلنا للمتقين إماما. ويكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله، وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله، ولا يفلح الساحر حيث أتى. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إنا كفيناك المستهزئين، إنا كفيناك المستهزئين، إنا كفيناك المستهزئين، والله يعصمك من الناس. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، no mi wiiri non ka fuɗɗoode hannde ɗoo ko asewe hawrituɗum 6 lewru septembre e nder nde hitaande 2025. Hannde kadi hara en fottitii ɗoo yewtugol fii ko feƴƴi kon e nder nde yontere won lannunde ɗoo. Nde tawata nden, wonde lannude, ɗen anndi ko hannde woni ñallal jeeɗiɗaɓal ngal e nder ñalaaɗe ɗen, ko hannde woni e lannude. Kono ka senngo ka naange on, yen ɗuma on no calendrier solaire on, yontere nden nde lanniino, en réalité. Bon, bref, ko mi faalaa wiide en hannde, on addanii lan piiji buy intervention Alajji Sellu on. Mi weltori, mi waawaa ndaarde. Ono wonɓe wiide ɓen Alajji Sellu nanii ko mi yewti kon. Mi anndaa ko on ɗon haray tippuɗon e mun si wi'uɗon Alajji Sellu nanii ko mi yewti kon. Alajji Sellu hatonjinaa nana ko mi yewta kon. Alajji Sellu kala ko yiɗon waɗi gaanin ɗoo ko ko Alajji Sellu haanunoo waɗugol gibinii. Onon tawɓe ɓen on weltori Alajji Sellu fermeté mo ɓe ƴetti on. Min kadi mi weltori kono miɗo aani, miɗo maapi. Wata taw ko finande tawnde nde tongike. Iɗen anndi, mi yeeto non kala wonɓe heɗitaade lan ɓen ɗoo, na contre Alajji Sellu mo ne arde ɗoo. Wallaahi, si miɗo marno feere, mi yewtataano fii piiji ɗiɗi. UFDG e Alajji Sellu, mi yewtataano fii ɓen. Si miɗo marno feere, mi yewtayno fii goɗɗum goo ko tawata na ɓee ɗoo. Malheureusement, malheureusement, ko maa mi yewta fii maɓɓe. Ko maa mi yewta fii ɗii ɗoo sabu, yiɗuɗen, añuɗen laamu ngun hari no fewti ɗii ɗoo. Si hannde ɗoo on inni Alajji Sellu no waɗude ko ɓe haanunoo waɗde kon, comme j'ai dit encore une fois, wota on yuɓɓindir ɗum e an, naa mi woni conseil Alajji Sellu. Qui suis-je fii yo mi waaw conseil de UFDG? Qui suis-je? Kono en tant que observateur mo tawata en fop ko fewndii kon e hoore Lagine no fewti en, en fow, fow no haanunoo yi'ude ɗum ɗoo annda. CNRD haanino ka tawata ko neeɓi finanayno ɗen. Mi haanino ka tawata no mi wiiri non mo anndi hiraande mun ko ɗeɗɗeede. Yo alansara heewu tun on tippoɗa daande. Mo anndi kañum kadi ɗuuɗa gonɗi yo fuɗɗo wullugol law, law. Hannde ɗoo nous sommes à exactement 2 semaines, c'est-à-dire 14 jours ɗoo e 21 septembre mo ɓe eɓɓi on. Accugol haa fewndo ɗoo ƴetta mediyaaji ɗin nanga waɗugol intervention. No mi wiiri non miɗo aani wota tawara kelle helti. Miɗo aani ɗum. So jentitike lan no moƴƴa on live on faamay kon ɗum min nani miɗo aani ɗum. Par contre miɗo ŋalɗi kon no tawiri ko fewndo ɗoo non wona fineede. Fii honɗum ɗum ɗoo waɗaaka plus tôt? Ko ko waɗaa ɗoo en fof ɓe yii en apprécie, ɓe yalti, il a pris d'assaut tous les médias à la fois. En 2 jours, Alajji Sellu a fait trois médias. Jeudi, il était sur France 24. Vendredi, il était à la fois sur TV5 et GTV1. Pourquoi n'avoir pas fait ça plus tôt? Fii honɗum Alajji Sellu waɗaano ɗum law? Fii honɗum? Fii honɗum o disposition ɗoo ƴettanoo ka hollugol Mamadi, il veut se maintenir par tous les moyens, nous aussi, nous devons le faire partir par tous les moyens. Fii honɗum ko hannde ɗoo, 2025? Fii honɗum ko hannde ɗoo ɗum wona waɗeede? Soit exactement 4 ans gibi CNRD ari. Pourquoi? Fii honɗum? Miɗo lanndii ɗum ɗoo hoore an. Ko mon no yewtirde ɗum ɗoo, ko parce que enen e wowlino ɗum ɗoo gibi 2022. 2022 mai hiɗen wi'ude, ɓee ɗoo en jusondirta e maɓɓe, fuɗɗondira e maɓɓe fewndo ɗoo. Ko mi woni annditirde, le rappel profite aux croyants. فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Anndintin, anndintingol ngol nafa e julɓe ɓen. Ko ɗum wonɗen e waɗde ɗoo. Ɓay non miɗo anndi ko julɓe tun woni lan e jentitaade ɗoo. Ko gomɗinɓe tun woni lan jentitaade ɗoo. Gomɗinen, kon ɗum non woni gomɗingol ngol. Ko anndugol ngol wondema ko Alla waawi, ko Alla woni gooto. Kanko woni ko jonnata laamu, kanko woni ko jattitata. Kono ko o wi'i ko yo wippitu laamu ngun. On jonnirɗo doy no waawi wippitude kañum kadi. On jonnirɗo doole no waawi wippitude. Ko woni woo e mum woni ko e doy hendora, woni ko e doole, fow e mum ko yo wippitu si hetto. Fii honɗum non enen hiɗen wa'i wa si hiɗen sikki laamu ngun koko jonnetee? Fii honɗum? Fii honɗum enen han jooni hiɗen waɗi e hakkillaaji meɗen wondema ko neeru neeru ɓe waɗetee? Mi lanndike, mi anndaa si tawi on jaabike, parce que mi alaa ndaarde commentaire ji ɗin. Gibi ɗee loope yani e jamaa on. Ko ɗum CNRD woni ko waɗi. Quel qu'en soit, Gibi ɗum waɗi, ko ɗum woni ko CNRD waɗi. E yiiɗo rawaandu ndun, yaafoɗon lan, onon ɓe tawooɓe ɓen inna e lanɗo yennetaake. Mamadi na lanɗo. Mamadi na lanɗo fes, na o lanɗo. C'est un putschiste, un criminel, un bandit, vagabond, tout court. E Lagine fewndo en alaa gouvernement, ko orchestre jogiɗen. Sinon, ko honno waawirɗon faamude, ndaaree ngo mbodo ɗoo, fayɓe ino ƴetta peeliije, yaha sutoo loope, irtugol fureeji. Ɗin fureeji ɗi tawata ko Gineyenɓe, sifa an, sifa mon onon. Pendant ce temps, kanko ko woni en e yaltinande, o waɗaali discours fes, o yewtaali fes. En tant que soldat, min mi woni e yewtude ɗoo, soldaajo tawɗo on, si sinistre waɗi, ko ɗum waɗi, si bononda waɗi, yiite huɓɓi, leyɗe yani e yimɓe, leydi ndin dimbike, kala ko waɗi, soldaaɓe ɓen ko haani ko argol, yoora paɗeeɓe ɓen hino haani argol, daroo, holla jamaa on, ko ɗum ɗoo woni ko men ƴettiri teni, ko ɗum ɗoo yoɓuɗon men fii mum. Parce que mi faala anndintinde jamaa on, ko ko innetee soldat, ko ko ƴettuɗen enen fii ko aynana en leydi ndin e yimɓe ɓen. Ko enen woni ɓe yoɓude ɗum, no wayi wa si a ƴetti gardien jo a naati ka suudu ma a waalike, bimbi a fini a tawi o nanganii ma ngujjo. Hewtaa weltanoɗaa mo. Ko si a fini a tawi goɗɗo wujjaama ka nder suudu, alors que ko ɗum ƴettirnoɗaa mo, nden ñande ko yaa raɗo mo. Naɓaa mo kadi si ɗa faalaa ittinoyaa mo, parce que o waɗaali ko haani kon. Mais tuma mi yi'i yimɓe no inna no weltanaade goɗɗo ƴettaaɗo golle, tawɗo kanko ko o ɓorniri teni on, ko wonaa yoɓeede kon fii mum, ko yo yaw o fewta mayde nden si nde arde. O hiwa nde ɗoo e nde hewtu jamaa on. Si nde ari, o yaha o dartanoo jamaa on. O ɗuyta ŋakke ɗen, o ɗuyta e caɗeele ɗen. Oo ɗoo tawi sifa ɗum ɗoo waɗay tawa kanko ko yo yaw o jinda kalum. O jindita yimɓe. Miɗo anndi ko hay mi janngiino article goo ka innaa himo jindude ka saare, goɗɗo goo debbo jonni mo CV muuɗum on. No waawi wonde hara ko on vidéo woni ko artirita. Kono tout compte fait, fewndo ka fewndiɗen ɗoo, est-ce que no feppondiri ka tawata ko on vidéo yaltinte, ka woni e ƴettude vidéo, velooru o jindita? En réalité, je vais vous expliquer. Hannde live meɗen on ɗoo no metti faamude, parce que hannde toɓɓe alaa. Hannde ko piiji ɗiɗi maa tati mi yewtata ɗoo fii mum. Arano on, en yewtay fii kon ko tawata kon ɓe teddinaa jamaa on. Si haaju maɓɓe on yanii, kamɓe ko haaju maɓɓe on ɓe anndi. Seedee on non, mbuuɗi ɗi ɗi wonɗon e yiide ɗoo ino hollee inne ɗi ariino, ɗi ariino neeɓiino. Ɗi ariino neeɓi. Kono ɓay ɗoo jooni hewtii campagne maɓɓe on, ɓe yaltinanay on mbuuɗi ɗin, ɓe holla on mbuuɗi ɗi yalti. Yiltitee moƴƴa e mbodo ngon ndaaron. Otowal addungal ngal, ma on kon ko ɓe holli on ɗon, yahee ka mediyaaji yi'on. Image mo mi addanaa on ɗon. Conteneur iwɗo Turquie ino takko frigowal ngal. Ndaare moƴƴa otowal ngal. Ka ɓe woni e yaltinde koy keesuwoy ɗon. Ko otowal remorquewal ngal tawata ko frigorifiquewal. Ene, ko on remorque ɗon ƴetta ƴawna Gibi Kaw iwno to leyɗe Porto haa o ari o hewti ɗo? Non. Ɗi conteneurji ɗi ariino neeɓi. Kono ɓe haajaaka onon ko maaportoɗon mbuuɗi. Ɓe haajaaka warin ko ɗum ɓe ɓuri faaleede, ko yo on ɓillor mbuuɗi. Ko ɗum ɓe ɓuri faaleede. So on ɓillike mbuuɗi, ɓe wona kamɓe jogiiɓe mbuuɗi ɓen, ɓe jonna on. En fait, ko mi faalaa wiide, CNRD ko agenda mum on woni e yaade. Si ɓe haajaama e mbuuɗi yaltu, ɓe jonna yer haaju maɓɓe on. Si laawol taƴii, ɓe faalaama e ngol laawol moƴƴintine, ɓe waɗa ɗum. Ɓe haajaaka ka yimɓe maayata. Ɓe haajaaka ka yimɓe weelete. Ɓe haajaaka fus. Mamadi kon ko wonɗon yiide ɗo, o fuɗɗike kanko campagne makko on. Jooni non miɗo mari ko mi lanndotoo on ɗo, ɓay ko ɗum ɗon woni toɓɓere aranere nden. Ko hombo faalaa yo ɗee tampere ɗo yo nde jokku? Ko hombo faalaa luttude e ɗee lette ɗo? Mi lanndike on ka commentaire ji. Yeetee lan ko hombo faalaa ɗee lette ɗe Guinée en jooni woni ɗo e muɗum. Yo ɗee ɗo yo ɗe duumo. Ko hombo faalaa ɗum? Yeetee lan ka commentaire ji. Hara on gênaaki fus. Hara on amaali. Hara on ndaaraali gooto kadi bloquetaake. En toute sincérité. Ko hombo faalaa ɗee lette ɗe heɓuɗen ɗo, gibi CNRD fuɗɗii warde jamaa on ɗo? Ko hombo faalaa yo ɗee ɗo yo ɗe luttu? Ko hombo faalaa yo ɗee ɗo duumo? Yeetee lan ka commentaire. Ko hombo faalaa yo ndee tampere nde wonɗen ɗo e muɗum, ka yimɓe nangete, soke, ware, sadakaaji itte, wonkiiji, yimɓe hulɓe ne, ko hombo faalaa ɗum hande yo luttu? Miɗo anndi koy jaabaabuye mon on. Mi faala tun lanndagol on, fii si on wi'i, "O'o, mi anndina on non, ko ko ɓe woni e wiide ɗo ko référendum." Ko yo on yahu wi'on, "Hii, hiɗon faala ngu njaggu ɗo, nde tampere ɗo, ngu njaggu ɗo, nde tampere ɗo, ɗe caɗeele ɗo, o taƴo laawi ɗo, O sadakaaji seytanuuji ɗo, ko ɗum woni ko faala ɗon. Ko ɗum woni yo yawi on, wuyi on. Ko ɗum firi, kon ko wonɗon e yaade ɗo, ko wonɗon e yiide ɗo, musiɓɓe mon hannde ɗo, ɓay hiɓe gollude ka gouvernement, hiɓe imposani kala fonctionnaire jo jogiiɗo compte Facebook, si o affichaali ka compte makko wondema qu'il est pour le oui, ɓe licencier en. Ko ko wonɗon e yiide ɗo, ɗimmeeɓe mon e weldiɓɓe mon hannde ɗo no waɗde le oui, ko parce que no ɓe ƴettiranoo non, ɓe naɓaa Kankan, ɓe ƴettaa ɓe naɓaa Boke, ɓe ƴettaa ɓe naɓaa Maamu, ɓe ƴettaa ɓe naɓaa hen fow ka yi'uɗon ɗo, ɓe yehi ɓe inni wo ko immersion, kaa ko honno ɓe waɗi ɗum, honno ɓe innunoo ɗum. Ko la même chose kañum kadi ɓe imposani ɓe ɗo. Jooni non e nder nde ɓitta ɗo e o tampere ɗo. Donc enen en hollii salaire ji meɗen ɗin hino ɓurani en hettagol leydi ndin. Fii Gine en jon hino maapini mi. Awa teddungal mon toɓɓere ɗimmere nden, en yewtay fii o sadaka mo ɓe yehi ɓe waɗoy ka frontière. On sadaka mo tawata taho o waɗi taw wonkiiji ɗiɗi ɗi soli. Wonki arani solki kin, ko kinki tawata ko sengleejo on woni ko itti ki, ɗum hawri Kooya, hay ɓe muutaaki taw. Wonki ɗimmi kin, CNRD wowlaali fii mun. Sooriiɓe wonnooɓe ɓen e on cortège on, ɓay ɓe hewtoyii Kalum. Lenndiire nden kañum kadi ɓe tappi goɗɗo ɓe warii mo, hari ɗon anndi ɗum. Yimɓe ɓen aray ɗo jooni na, "Toola warii kadi hannde. Toola ko wowlata kon o hottoto woni ko fenoowo. Toola ko si woɓɓe goo wowli nokku goo o ara wowla, ko aroowo jemba, ko yahoowo heɗitoo nokku goo ara yewta." Gasii mi jaɓii Toola naa goonga wowlata. Kono no mi wi'iri non, si tawno miɗo jogii telefon ɗimmo on, mi heɗintinayno on ɗoo. Annduɓe ɓen non, kon ɗum de mi wowlunoo e asewe feƴƴunooɗo, kaa ko yalati, en tout cas, weekend feƴƴunooɗo on, kon ɗum de mi wi'unoo en. Min ni on aree heɗitoɗon ɗoo, ɓay fow gaynii wowlude ko wowlata kon. Wondema o tappii o, o tappaaɗo ko jon galleejo. Ɗum ɗoo fow yewtaama fii mum, min aree non mi yeeto on ko tawata gooto yeetaaki on. Mi yeetanooki on ka nder otowal debbo arino ton. Mi wowluno ka mi wowlaano ka nder otowal debbo arino ton. Mi faala ɗum ɗoo yo on jaabo ka commentaire ji taw si feƴƴen. Ɓay on heɗitike, sengleejo on ko ari yewti kon ka baarowal ɓay o addaama. Mi anndina on non mi ndaaraali à part ka woɓɓe waɗi kupi parti woy ka woni e wullinkinaade, e ka ɓe kupi parti woy ka ɓe inni ɗon yo ittu lunette je ɗen. E ɓe ka ɓe kupi parti woy ka wi'i ɗon o yi'i oya tombant, glissant, allant vers sa côté. O inni vers ma côté. Ɗum ɗon kay mi yi'i ɗin ɗon. Ko ɗin ɗon tun. Est-ce que onon siivuɓe ɓen sur médiaji waɗunooɗi ɗin on audience maɓɓe entre guillemets public, on nanii ka wowli kon fii on debbo? Kono o wakkilii yanugol e ɓeyngu makko, doola mo yeetoo mo yo wi'u ko kamɓe wondunoo. Yo ɓeyngu makko wi'u ko kamɓe wondunoo. Mi yeetanooki on min her mo wondi e debbo. Ko hombo nannoɗon hari no wowla ɗum? Fewndo kon ko yi'uɗon ɗoo fop ɗi réseau ji enflammike. Ko hombo nannoɗon no wowla fii debbo nden ñande? Ko hombo? Yeetee lan ɗoo, je vous lance le défi, yeetee lan. Goɗɗo e ɓee wonɓe e communiquer fof ka réseaux sociaux ji, que ce soit un média, que ce soit un média traditionnel ou média social. Yeetee lan ko hombo yeetinoo on lors de l'accident, il y avait une femme dans la voiture, ko hombo, dans le véhicule, ko hombo yeetinoo on? Alaa, on alaa on. Awa hannde kadi, pooɗee noppi non kañum kadi mi yeetoo on ko tawata aucun média ne vous dira. Yo non anndon pourquoi déjà ko ɓe wi'i ɗoo simulacre de procès, ko honɗum waɗi ɗum. Vous allez nous respecter ici. Parce que on nanngay ɗoo wi'ugol ko marɗa o, ko argol tonnga men, wowla wano ɓe arooɓe ɓen ɗoo, tawooɓe ɓen d'ailleurs qui seront bloqués, kala aroowo ɗoo nanngay wi'ugol, tu vas trop dans les détails, tu perds du temps, a répétay woni hoore ma. Oui. Si a faalaaka heɗitaade ɗum ɗoo, c'est simple. Si ɗa jogii chaîne ji buy ka télé ma, hiɗa mari zappugol, zappuyaa. C'est pas grave. Kono ko an wowloowo ɗum ɗoo, ɗa waawi jooɗaade 30 minutes, 45 minutes, jentitaɗaa goɗɗo tawɗo ko yennugol tun woni e waɗde jusqu'à la fin. Kono toujours haray ɗa humpa ko no ɗum ɗoo lannirta. Ɗum ɗoo a hawjanta. Ko an jooɗotoo ndaara match mo 130 minutes, mo 1 heure 30 minutes kan. Ka 90 minutes jooɗoɗaa ndaara o match, hara pause on tawaaka, prolongation tawaaka. Kono a inata ɗum ɗon no juuti. En fait, ko mi faalaa wi'ude jamaa, mi alaa jeejude gooto yo ar heɗuto lan. Miɗo jeeji non kala arɗo heɗitii lan yo heɗoro lan hakke. Ɗum ɗo miɗo jeeji on. Wota on duppu, wota on hawju. CNRD ko ko woni en e waɗde ɗoo, ko ko janngaa, jooɗaa, gollaa e muuɗum. Mi hollay on non hannde ɗo, ko honno tawiri ɗii réseaux sociaux ji, ɗii ɗi wonɗen e yewtude ɗo e muɗum, ko honno ɗi mariri doole, ko honɗum waɗi si wi'uɗen ɗi c'est le cinquième pouvoir. Parce que si mi yaltano mi dénonci ɗum ɗo, mi yeeti en on noddanooɗo ɗo, mo tawata taw mi yeetaaki on wonɗo. Mi yeeti on kadi échange on. CNRD buusatano. Mi annitina en accident on, o waɗiino jeediire nden. Il a fallu lundi, ñande tawi ɓe warii ɗimmo on kañum kadi. Fii yo ɓe inno non hannde kadi o convoquama yo ar o yewta o waɗa non mandat de dépôt. Fii honɗum vendredi, samedi, dimanche fof o nanngaka? Pourquoi? Il a fallu yo Toola ar furñita, anndina ko sadaka ɓe iwrunoo, kamɓe e karmokoojo mo ɓe wondunoo, e on debbo mo ɓe wondunoo ka nder otowal ton. Wowla kañum kadi on coup de fil mo tawata gooto waawataa on yeetaade fii on coup de fil ɗon. On noddanooɗo ɗon. Nde yewtere nde mi yeetinoo, ɓe yeetike on kon ɗum ko oron duwa waɗeede. Yeetiiɓe kañum kadi ko ɓe waɗata kon fof. Si mi araano mi wowli fii ɗum ɗo, Mamadi ƴettataano téléphone muɗum on, yeetooɓe ɓe ƴettu mo ɓe yaha ɓe waɗa semblant oɗo. Alors je vous l'apprends ici. Mi ƴettaali finkaari, mi feraaki hayre, mi waɗaali hoyre, mi waɗaali ƴiiƴan, mi waɗaali yiite. Fos ɗiɗo waɗaali. Il a fallu ici que nous soyons très informés. Alors, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, wonɓe e jentitaade lan ɗo, sadaka mo ɓe yehi ɓe waɗoy ton on, ko sadaka satanique jo kañum kadi, golle jalan, golle ƴiiƴan. Ɓe yeetana non wonkiiji solaygoy. CNRD alaa wattande yila, Alla hino naɓande ɓe message, Alla hino yeetaade ɓe, no hajaade ɓe, ɓe accu. Yeetee lan ko honɗum woni ko CNRD memminta, ko tawata ɓe alaa yiide tanaaji e muɗum. Yeetee lan. Argol makko taw, fuɗɗoode makko nden e yii taw ko ɓe yawnoo ka tawaynoo yimɓe haanaano maygol, ɓe yehi yimɓe maayi. Ɗon anndi ko honɗum waɗi si fotowal Mamadi ngal ñande o wannoo coup d'État on, foto makko no woodi ka o jooɗi, o jogitii hoore nden. Ɗon anndi karmokooɓe maɓɓe ɓen yeetino ɓe koy ɓe yaw ɓe waɗa coup d'État on nde no naange ngen nde nge fuɗa. Koy taw ɓe gayniino hari coup d'État maɓɓe on. Ɓe waawaali waɗde coup d'État maɓɓe on ka naange ngen fuɗata. Ɗum ɗon déjà karmokoojo makko ɓe ɓe woni gollude. Mi précisanay ɗo non. Fii Lagine hino hulɓini. Si on hulaali non, min miɗo huli, mi yeeto on non ko honɗum waɗi si hulɓini. Abada sanamu. Fow hino anndi sanamu ko golle seytaane. Fow hino anndi ko golle Ibliisa woni sanamu. Kono no Gineeɓe ɓe waawi jooɗoraade ɗo haa sanamuuru woni symbole jamaa on? Enen ɗon anndi ɓe ko waɗiruɓe pacte kamɓe e diable on woni e wiide ɗo no ardii ndi leydi men. O anndi ɓe ko waɗooɓe rituel satanique ji woni ɓe ɓe wonɗon e yiide ɗo. C'est une très mauvaise nouvelle parce que hannde ɗo enen e Allah eɗen mari gacce njane. Si en tuubaali ruttiɗen e makko, eɗen mari gacce njane. Ko ɗum waɗi si miɗo woofini en astagfirullah, miɗo woofini en o astagfirullah. Ko insiniɗen e makko o kanko Allah hino fanɗi. Hannde ɗo ɗum ɗo no ɓorneede naate e nder juulirde. Ɗum ɗo woni hannde kadi symbole no naatideede e berɗe. Hino naatide. Ɗum ɗo déjà Qur'aana no jooɗeede wi'ee, sifa rencontre mo ɓe wanno on hankin, pour votre information, coordination Mandeng on hankin sengo France, hari ɓe waɗno lecture du Coran, wo fii makko kanko Mamadi. Ɓe waɗno ɗum hankin sengo France on. Mi arana en détail ji ɗum ɗon on prochainement. Mi yeeto en kañum kadi fulɓe participe ɓe ɗum ɗo on. Ça aussi, c'est une primeur, on heɓata oɗo kadi information nulle part ailleurs. Miɗo anndi non, ɓe maƴƴitay ko ko ɓe waɗi ɗo kon, parce que ɓe sikkuno goɗɗo anndata fii muɗum. Ɓe ɓe wonɗon e yiide ko jooɗotooɓe e kaamilu, mo annduɗon ko Qur'aan. Ɓe soɓa e muɗum, ɓe ɓe wonɗon e yiide ɗo. Ko subhanallahi, ko hay wowlugol fillo piiji ɗi ɓe waɗata ɗin fof, ko honto ɗi hulɓini. Ɗon sikka Allah weltanto en e ɗum ɗo. Awa ɓee ɗo na sama kala ittata ɓe ɓe wonɗon e yiide ɗo, sama kala ittata ɓe. La bonne nouvelle non, c'est quoi? Haa hannde seytaane fewdanaali bani Aadama. Tawa sakkitoode muɗum, lannoode muɗum on ko e moƴƴere makko kanko bani Aadama on. Ça, c'est la bonne nouvelle. Ko ɗum ɗo woni welo welo ngo marɗen ngon. Welo welo ngo marɗen ngon ko tawata kon, o wallay on tigi haa on tigi gayna yollaade. O walla kañum kadi ɓen tawooɓe ɓen fof ko naafigi no waɗanno e ɗiɗi haa ɓe gayna yollaade, kon tuma non o accitata ɓe. Ko ka Alqur'aana non ngoy kañum kadi yewti, parce que ko fodoore nde o wi'unoo. Allah landoyten, "Alam ahad lakum ya bani Adama, alla ta'budu shaytana, innahu lakum aduwwun mubin." Allah landoyto ɗum ɗon kala ɓen tawoyooɓe ɓen jokkoyi yimɓe seytaane ɓen. Kala tawoyooɓe ɓen jokki seytaane, ɓe landoyte ɗum ɗo. Allah landoyto ene, "Mi yeetanooki on, on ƴettanaano lan ahadi, wondema on jokkataa o, parce que ko o gaño mooɗon, Gaɲo mon kaɲun kadi ɓaleejo. Awa ko gonɗon yiide ɗo fof jamaa on sikka ɓe gayni maîtrisude terrain on. La bonne nouvelle, c'est que plus hiɓe toowude, plus chute maɓɓe on kaɲun kadi wonay plus tard. C'est tout. Awa onon tawɓe ɓen ɗo fof hannde, hiɗon gollitirde o image, wi'on wuy on, ko wuy wonɗon e wiide kon ko tawata ɗon ko ko seytaane woni e noddude kon e muuɗum. Wuy on ko ɗin sacrifice ji ɗin ko ɓayna sadaka ɗon wiyetee. Sadaka ko kon ko tawata kon hino dagii. Ɓee ɗoo ko ɓe woni e yaade ɓe itta ko mi anndaa ko honno ɗum noddirtee e pulal, ko honno ɗum noddirtee hara no dagii, hara on tigi wowlaali kon ko aali. Kon ko ɓe woni e yaade ɓe itta ɗon ƴiiƴe ɗe ɓe woni e hibbude ɗen ɗon. Fii on satanisme, ko ɗum woni ɓe hewtitaade. Hay ɓe naataali Konaakiri, kanko Singleton o tappi on ɗon. Ɓen non wonnooɓe ka convoi, dénoncuɓe ɓen anndini. Parce que ko faalano, ko wi'e ko sooriiɓe ɓen tappi. Ɓe inni ɓe waɗata. Kono le mal était déjà fait. O yii lenndiire nden Kalum, ɓe innuno moto naatata. Hiɗon anndi kon ɗum wiiranoo moto naatata Kalum e lenndiire feƴƴunooɗo nden? Mon frère Tola, aidez-nous à vous rejoindre dans cette combat, s'il vous plaît. Bari, Bari Mamma Bari. Ko ɗum ɓe wi'i. C'est simple. Addee message ka page Frappe, woɓɓe ino ton ɓe contactay on. Hiɗon anndi kon ɗum lenndiire nden inniranoo moto naatata Konaakiri? Hiɗon anndi hari? Alors, pour votre information, ɓen sooriiɓe non tawaaɓe ko woɓɓe e maɓɓe woni men informude, ɓe anndataa wonɗo. Ɓe inni ɓe ƴettata responsabilité, parce que ko ɓe faalanoo fure on ɓay ko kamɓe yawnoo tippinoy mo ka morgue Koya, yo wonu ko kamɓe cortège maɓɓe, kamɓe sooriiɓe ɓen, parce que hiɓe permeta fow, yo taw yo wi'e ko kamɓe woni ko duɗɗi. Ɓe inni ɓe waɗataa ɗum. Mais waɗunooɗo kon ko ittaa ɗon, ɓay naa sadaka non no mi wiiri non, mi anndaa kono ɗum ɗon noddirte. En tout cas, ɗen ƴiiƴe ɗe ɓe yawnoo ɓe hibboy ɗon, ndun tuundi ndi ɓe yawnoo ɓe waɗoy ton, ɗin geddi ɗi ɓe yawnoo ɓe waɗoy ɗon, on ni waka ka chantier makko wonnoo iwde. Si ko goonga yo ɓe hollu, ɓe prouvana en ko e chantier makko wonnoo iwde. Ko ɗum ɗon landiɗen, c'est très simple. En attendant, version mo kañum sooriiɓe ɓen jonni en, ko sadakaaji ɓe yi'unoo, si no wi'ee sadakaaji, ko offrande ɓe yawnoo waɗoygol ton, ittana sanamuuji maɓɓe ɗin. Ɓe yeetano non wonkiiji solay. Seedee muuɗum on non, ɓe fuɗɗoto ittude wonkiiji gibi ka ɓe fokkiti. Donc ɗum ɗo, si mi artoyi e version française on, mi yeetoto kañum wi'aaɗo ko procureur on, e kañum juge on, ko ko ɓe faalaa waɗde ɗo simulacre de procès, aren ka senngo sariya, ko honɗum sariya on wi'i si tawii goɗɗo waɗii homicide involontaire? Ko duuɓi jelu, haa e duuɓi jelu, alamaañaaji ɗin ko jelu, si tawii innaama jooni pardon on, innaama ɓeynguure nden jooni désistii, ɓe accii, est-ce que action publique on haray maayi? Est-ce que ça éteint la procédure? Ɗum fof mi jaaboto on e nder o live ɗo, si Allah jaɓi, ma mi jaaboyo ka français, si Allah jaɓi. Ala kulli haal, live meɗen on heɓi 33 minutes. Ɓen sooriiɓe ɗon, naa ɓe fof wonnoo d'accord yo dénoncé, ɓen ɓe tawnoo wonaano d'accord, lenndiire nden ɓe tappi goɗɗo wi'eteeɗo Mohamed Camara. On Mohamed Camara, ko ɓe tappi mo, ko binde immeuble LG. Annduɓe ɓen immeuble LG, bâtiment wonɗo on saare, ko ɗon ɓe tappi mo. O no wi'eteeɗo Mohamed Camara, ko gaaroowo non otooje Kalum, lootana yimɓe otooje, yer ko ɓe naati kon ka birooji saare ton, binde banque ji ɗin, binde agence ji, ɗuma honno assurance ji ɗin, binde ministère ji, kanko ko ɗum ɗo woni golle makko. Mo jogii moto wun KTM. Ko mon e wolde ɗo kon non, miɗo anndi maƴinayɓe, wonɓe ɓen non saare, hino anndi. Ɓay ɓe tappii mo, ko e moto wun KTM o jogii, ɓeynguure maɓɓe non hari ko Kalum woɗunoo. Ɓe yeeyiti galle maɓɓe ɗen Kalum ton, ɓe eggi, ɓe hootiri Dixinn. Kanko o jaɓaali hootugol, o luttiti ton. Yimɓe ɓen no nodda mo Ñinne, ko non ɓe noddata mo, ko surnom makko on non, eɗen anndi no Ñinne ko jinna, ko non ɓe noddata mo. Wonɗo très aimable, anndaaɗo moƴƴa non. Cortège maɓɓe o yehi tappoyi on ɗon, ɓe wari mo. Ɓe faalanoo ka daraade ko jamaa on immii mooɓii e maɓɓe, wiiɓe ɓe buusataa, ɓe ƴettay kooron ɗon. Ɓe faalaa forsude situation o, jamaa on wonɓe ɓen ton kamɓe ɓay ɓe accataa Kalum ka ɓen, ɓe inni luttii dey so rewa e hoore amen. Kono on buusataa. On ni no nanngaa mo, ɓe wi'i on waɗii ɗum, ɓe naɓi mo ko cour martiale. Fii on ɗum CNRD wowlataa fii ɗum ɗo, pourquoi? Alors, je vais parler de cette partie-là en français. Pour que, encore une fois, ceux qui m'avaient écouté la dernière fois, et qui ont compris que ce n'est pas une petite affaire, et qui ont compris qu'il faut agir, alors si vous devez agir, allez jusqu'au bout. Pourquoi vous ne parlez pas de ce convoi, de ce cortège qui a percuté à mort ce citoyen, ce civil qui opère dans Kaloum et qui est stationneur de véhicules et qui les lave parfois ? C'est là son gagne-pain. La victime s'appelle Mohamed Kamara et on le surnomme Niné. Ces hommes en uniforme du groupement des forces spéciales, qui étaient aussi dans le même cortège qui quittait la frontière, là où vous avez fait votre rituel satanique. Et le marabout, le charlatan vous avait dit qu'il va le faire, mais la mission dans laquelle vous voulez vous engager, c'est une mission très périlleuse. La preuve en est que les victimes commenceront le jour même que vous avez commencé à faire le rituel. Et il a dit que ceux qui ont fait le rituel auront aussi un malheur par rapport à ce rituel. Pourquoi vous ne parlez pas de ça ? Pourquoi cela ne suffit pas pour vous dissuader de ce que vous êtes en train de faire ? Mamadi, je te jure qu'ils sont en train de te tromper. Dieu est en train de t'envoyer un message depuis le jour 1. Ton coup d'État ne devait pas être un coup d'État avec effusion de sang. La façon dont vous aviez prévu, c'était tout simplement de venir, d'attraper le président Alpha Condé et de le déposer. C'était ça que vous vous étiez entendu. Et c'était ça le plan. Malheureusement pour vous, et à votre grande surprise, vous avez rencontré une résistance. Et quand vous avez rencontré cette résistance, ah ben non, quand vous avez rencontré cette résistance, il y a eu encore un délai supplémentaire par rapport à la mission. Et vous avez dit que vous deviez faire la mission en quelques heures. Avant l'aube, il fallait que la mission soit terminée. Malheureusement pour vous, la mission s'était prolongée jusqu'au petit matin. Il a fallu le matin pour mettre main sur le président Alpha Condé. Ça déjà, c'était un mauvais signe pour toi, parce qu'on t'avait convaincu que ça allait être une mince affaire, que ça allait être une petite partie de plaisir. C'est ce qu'on t'avait dit. C'est pas pour rien que le jour du coup d'État, tu étais tellement stressé qu'il y a une photo de toi qui circule où tu as la tête baissée et tu avais les mains sur la tête. Ça montrait que tu étais stressé ce jour-là. Tu le savais très bien. Tu savais très bien que ton coup d'État avait échoué ce jour-là parce que ce que les charlatans t'avaient dit, on t'avait dit, si tu arrivais à mettre main sur lui pendant la nuit et qu'au petit matin tu es déjà installé, ça veut dire que les choses allaient se passer très bien pour toi. Mais que si par contre le soleil se levait sans que tu puisses avoir le pouvoir, c'est un pouvoir que tu n'allais pas pouvoir gérer. On t'avait dit ça. Cette indiscrétion-là, je suis en train de te la donner pour te dire que même ceux-là qui t'ont aidé pour faire les sacrifices sataniques, ces offrandes diaboliques, t'ont déjà lâché. Alors, à l'attention de l'opinion, souvenez-vous, combien de personnes jusqu'ici, faites le décompte, ont été percutées par le cortège de Mamadi Doumbouya depuis le tout début ? Dites-moi. Dites-moi combien de personnes vous connaissez, des personnes percutées par son cortège. C'est-à-dire partout où il vient, c'est le malheur. À chaque fois que vous voulez changer quelque chose et revenir sur votre parole, vous voyez la calamité qui suit. Depuis que vous êtes là, combien de catastrophes en catastrophe ? Quand vous avez décidé de vous lancer pour cette campagne, pour vous maintenir au pouvoir, combien d'innocentes personnes sont décédées, ont péri à Zérékoré ? Ça, c'est un signal. Parlant justement de Zérékoré, lorsque tu étais allé à Zérékoré pour la fête d'indépendance, combien de jeunes avaient péri sur le podium ? Ça déjà, Mamadi, tu devais comprendre que partout où tu viens, tu sèmes la désolation. Et malheureusement, ce sont d'innocentes victimes qui périssent. Dieu est en train de t'envoyer un message que tu dois décortiquer, que tu dois saisir. Nimrod était connu pour être un dictateur. Je ne sais pas si c'est exactement lui, mais en tout cas, le prophète Abraham, paix et salut sur lui, quand il était venu avec son épouse Sarah, et que le dictateur, je pense que c'est Nimrod, quand il a voulu la retirer de ses mains, et qu'elle a dit, je me confie à Dieu, Quand elle a fait sa prière et que sa main a tremblé, qu'il a eu des maux sur son corps, il a fini par lâcher prise, il a rendu la femme à son mari, qui est le prophète Abraham. Lui, on dit que ce n'était pas un croyant. C'était un sataniste parce qu'il avait vendu son âme au diable. C'était un dictateur. D'ailleurs, le deuxième que l'histoire a connu, c'est Pharaon et lui, et les deux présidents, les deux chefs qui étaient des chefs très, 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 très pieux que l'histoire de l'humanité a connu, c'est le prophète Salomon et c'est le roi Suleiman. Et le deuxième, c'est, si je ne m'abuse, c'est le prophète, pardon, c'est Zulqarnain. Les deux chefs qui ont commandé toute la terre en étant pieux, généreux et aimables envers leurs concitoyens. C'est Zulqarnain, qu'on appelle Alexandre, même si ce n'est pas lui, mais on dit Zulqarnain. Il a dirigé du lever au coucher du soleil en respectant les principes religieux. Le deuxième, c'est le roi Salomon qui a dirigé toute la terre, y compris les animaux et les djinns. Et les deux dictateurs qui ont régné sur la terre d'une main de fer, c'est Pharaon et Nimrod. Voilà les deux. Même Nimrod, quand il s'est rendu compte qu'il y a un message que Dieu est en train de lui envoyer, il a fini par lâcher prise, il a remis la femme à son époux. Mieux, pour ne pas que le sort continue sur lui, il a pris une deuxième femme qui était une captive. Quand ils sont venus pour conquérir un royaume, ils ont pris les belles femmes de ce royaume. Et parmi ces royaumes, parmi ces captives, il y avait une belle femme qui s'appelait Hajar. Il a pris celle-là, il lui a donné à cette caravane. Il dit, je te donne cette femme en compensation parce que je vois que ta prière est entendue. Et quand je me suis dirigé vers toi, j'ai eu mal sur le corps, ce qui m'était jamais arrivé, c'est qu'il y a un pouvoir sur toi. Si ce mécréant a pu saisir le message de Dieu, qui es-tu, Mamadi Doumbouya, pour ne pas comprendre que Dieu est en train de te dire que tu t'engages vers un chemin périlleux ? Combien de désolation ? À peine que vous ayez dit que vous avez lancé votre campagne pour le oui, que les ponts ont commencé à couper. Est-ce que cela ne te suffit pas pour que tu comprennes que Dieu est en train de te dire encore une fois, reviens, arrête-toi sur ce chemin, ce chemin-là ne va pas être profitable à toi ? Pourquoi il est si difficile pour toi de comprendre ça, Mamadi ? Tu sais que tu es maudit, tu sais que tu n'as pas la baraka de ta mère, parce que même ta mère t'a dit, il ne faudrait pas du tout revenir sur ta parole. Elle t'a dit ça depuis la première fois. Mais tu es en train de faire fi. Alors je t'informe que ton pouvoir ne tient que sur un fil. Il reste une dernière chose, une dernière erreur que tu vas commettre. Il y a une femme. Ça parle d'une femme. Ça parle d'une femme, Mamadi. Tu as déjà touché toutes les sensibilités. Il y a une femme, il y a l'affaire d'une femme qui vient. Je ne sais pas comment. Je ne sais pas qui est-elle. Je ne sais pas où. Je ne sais pas quand. Mais vous allez vous en prendre à une femme. Il y a une femme sur laquelle vous allez commettre la pire des injustices. Pire que tout ce que vous avez fait à date. C'est de là que ton régime va tomber. Cette femme-là, sur laquelle vous allez faire un tort inestimable, incalculable, ignoble, c'est lorsque vous allez faire ça sur cette femme-là. Ça peut être une fille, ça peut même être un bébé. Mais cette femme-là, lorsque vous allez commettre ce que vous allez commettre sur cette femme-là, les parents de cette femme-là lèveront les mains sur le seul Créateur Dieu, Allah. Ils imploreront l'intervention d'Allah. Et c'est ce jour-là que tu vas voir ce qui va arriver. Mamadi, le temps est encore opportun pour toi. Il y a encore une possibilité que tu puisses t'en sortir. Tu as vu déjà ce même cortège qui est allé faire ce dernier rituel. Le civil a un problème. Les militaires encore ont percuté ce dernier. Déjà deux victimes pour une seule mission. Deux victimes. Et le décompte ne va pas s'arrêter là-bas. Et le pire, c'est que c'est ton entourage qui sera dans des situations dramatiques. Tes enfants courent un gros risque, un gros danger. En tout cas, les enfants de ceux-là qui prétendent être des dirigeants, vous risquez gros. Les plaies d'Égypte ne sont pas loin. Ne sont pas loin. Et parmi ces plaies, il y a la mort des aînés. J'ai oublié si c'était les aînés ou bien si c'est les plus jeunes. En tout cas, vos enfants courent gros. C'est la même chose qui était arrivée au président Dadis. Quand son fils Moriba était décédé au niveau du Canada. Vous risquez gros, Mamadi. Je ne sais pas les détails de la calamité, de cette catastrophe qui va vous arriver, mais vous risquez gros. Cette affaire de cette femme-là, méfiez-vous. Faites beaucoup attention. Satan qui est en train de vous guider n'est pas en train de vous guider pour une destination heureuse. Sachez-le et ne négligez pas ce que je suis en train de vous dire. Sachez-le. Vous êtes en train de penser étouffer le monde. Vous ne pourrez pas. Parce que ceux qui nous informent là sont avec vous. Ils sont comme pour Pharaon, ceux-là qui étaient en train de le conseiller pour lui dire arrête. Des gens qui sont avec la cause à l'extérieur, mais qui sont en train de cacher leur appartenance à nous qui sommes en train de vous combattre. Ils nous disent ce qui se passe à l'intérieur pour que nous, nous le disons au public. Ceux-là qui sont en train de te conseiller, écoute leurs conseils. Ce que la situation est en train de te conseiller, écoute la circonstance, regarde. Vois, rends-toi compte que toi-même, tu ne pourras pas t'en sortir dans cette histoire. Tu ne pourras pas, Mamadi. Jamaa Gine, ko mi mari ko mi yettoto on ɗo. O mo ɓe wari ɗo wi'eteeɗo Ñinne. No ɓe waddiri non kañun e Singleton ɗo, miñiraawo makko on taw déjà gibi nden faatunde waɗuno. Ko kanko wonno wallitinooɗo ɓeynguure nden. Ɓay ɓe yeeyiti galle maɓɓe ɗen kalum, ɓe yehi loosoygol ngol tellen ka balli e woɓɓe inni Dixinn, woɓɓe inni ko tellen ma onno, woɓɓe inni ko tellen Matamri ndin. En tout cas, ɗo a feƴƴay po 8 novembre on ka ɓe yehi ɓe ƴettitoy ton suudu. Kanko o jaɓaali jokkude ɓe, o lutti kalum tun. Ko kanko ɓe tappi ɗo ɓe waɗi. La même mission, le même cortège. Yawnooɓe waɗoy on tanaa ɗon, ko ɓen kañun kadi waɗi ɗum ɗo. Si mi yaltaano mi yewti fii ɗum ɗo, ɓe memmintaano ɗum. Jooni non, ko mi faalaa yon humpito ɗo, ko simulacre de procès ɓe woni e waɗude. Woto on habbo goɗɗum no yalti ɗo ka tawata innete nafa e jamaa on. Ko samakala wi ɓe woni e waɗde. Mi adresse to non e procureur on. Mi adresse o kañum kadi e juge on ɗo, à la fin de mon live là. Si c'est vrai, ɓe faala waɗude justice tigi tigi. Mi anndina en taw non ko ko waɗi ɗo homicide involontaire. Peine on, c'est de 1 à 5 ans. Peine on. Homicide involontaire en tant que tel. Hara circonstance atténuante heɓaaki, circonstance aggravante heɓaaki, c'est-à-dire ko ɗuytata e ko sattinta alaa nder ton, ko hitaande haa duuɓi 5. Si tawi non circonstance aggravante waɗi ton, ɗi non circonstance aggravante ji ko ɗi nayi. Ara non, himo dogude nun à une vitesse tawɗo ino feƴƴiti limite on ɗon. Ça, c'est une circonstance aggravante. Si ɗum ɗon tawaama, hannde kadi en diway innugol ngol 1 à 5 ans. Mi yettoyto en non ko jelu haray haɗoyta, pardon. 1 à 10 ans, excusez-moi. 1 à 10 ans, ko ɗum ɗon woni sentence on, 1 à 10 ans. Si circonstance atténuante ji ɗin alaa, ko 1 à 10 ans. Amende on, pardon. Amende on, 1 à 5 millions. 1 million à 5 millions, ko ɗum ɗo wonata amende on si tawi on tigi homicide on circonstance aggravante alaa. Si circonstance aggravante ji nayi ɗiɗi mi woni on e jonnude ɗo, yo taw on tigi no dogude à tombeau ouvert, e nokkuure nde tawata limite on, disons hara ko 30, on tigi no dogude 50, ma no jogude 60. Preuve yaltita wonde ma hii ko ɗum ɗon on tigi wonno e dogirde, hannde kadi haray on tigi heɓata circonstance atténuante, ko circonstance aggravante. Circonstance atténuante non ko honɗum? Ko yo taw neɗɗo on ko délinquant primaire, c'est-à-dire ko première fois makko o waɗi ɗum ɗon. Hari o waɗaali, o anndiraaka ɗum ɗon few, ko anndiranoɗo tawde on tigi hino waɗi doy. Ɓeynguure nden kañum kadi wii muññike, kanko kadi o ari o tuubi. Hara waɗno ɗum tun o waɗa comportement moƴƴo. Ko ɗum ɗon ɓe innata circonstance atténuante. O duɗɗi on tigi tun ka tawno alaa no dogude. Ko doy o wonno yaarude. Parce que ko woni homicide on volontaire, ko ittugol wonki ki tawata naa ɗun ɗon eɓɓunoɗaa, ki iwi kono naa ɗun eɓɓunoɗaa. Tappaa on tigi tun daroɗaa ɗon, ronditoɗaa juuɗe fow yi'a, ƴettaa o haɓɓitoɗaa o maayata. Yahaa kañun kadi an tigi ranndaa hoore maa ka police, ɓe ndaara kadi ɓe tawa haa hannde ari a waɗaano ɗun. Kaydiiji maa fow hino timmi, otowal maa ngal bona, a yara. Ɗun ɗoo ko ɗun ɗoo wi'etee circonstance atténuante. A waɗii ɗun ɗoo. Jooni non circonstance aggravante on ko honɗun? Hiɗa uuyude e nokkuure nde tawnoo a haanaano uuyude. Hiɗa doginde, a jogaaki pièce ji innuɗi ɗin hino autorise ma ya dogin, c'est-à-dire a alaa permis de conduire, deuxième circonstance aggravante. Troisième on, hiɗa joginde en état d'ébriété. Hiɗa suli. Sulanɗe ɗen non, hiɗen anndi ko fiimugol gaz, yarugol beere. En tout cas, ɗoo hiɗa siwri, hiɗa caaki ka wonɗaa doginde tammun ɗun. Nayaɓun ɗun, tappaa tun hara daraaki dogaa. Maa a haajaaka e tappaa ɗon. Voilà les quatre circonstances aggravantes. Jooni non ɗii ɗoo fow, mo prouvaaka on tun taw fewndo ɗoo nii, ko kaydiiji makko ɗin, est-ce que hari mo jogii permis makko on nden ñande? D'après plusieurs sources, o jogaaki permis de conduire. E kay ɓe hittinde non kisan, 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 ɓe moƴƴinana mo permis de conduire parce que o alaa. Miijitee non oo ɗoo ko woni e yaltude kon fof dogina ngal otowal, gibi o fuɗɗi heɓude oto. Haa weetaango hannde ɗoo, ko woni e yaltude o yanna ɗoo kon fof, o jogaaki permis de conduire. Ɓay non ɗen anndi kada kon hiɓe waawi yaade ɓe waɗoya permis de conduire ɓe antidata mo, ko ɗum ɓe woni e etaade ɗoo nii ɓe waɗa. Donc les quatre circonstances aggravantes, et ça c'est à l'intention du procureur et du juge, nous vous tenons à l'œil. Vous êtes en train de tromper l'opinion, et la preuve flagrante, c'est qu'il y a eu déjà des vices au niveau de la procédure. Sinon, comment comprendre que quelqu'un, il se présente à la barre avec des lunettes solaires, avec des lunettes de soleil, alors que le respect dû à la cour, à la barre et à la justice impose que même la tenue, le mode vestimentaire, l'apparence de l'accusé compte. Il était donc de la responsabilité du tribunal de dire à la personne de ne pas avoir une casquette lorsqu'elle se présente avec une casquette. D'ôter ses lunettes si toutefois ces lunettes ne sont pas des lunettes pharmaceutiques ou bien que la personne ait des problèmes de luminosité. En d'autres termes, s'il porte des lunettes anti-soleil et qu'il a des problèmes de vue, à savoir il a une sensibilité à la lumière, dans ces conditions, le tribunal peut lui permettre de garder ses lunettes. Et pour cela, il faudrait qu'au préalable, qu'on lui pose la question quand il s'est présenté, pourquoi portez-vous des lunettes ? Est-ce que c'est pour des raisons médicales ou bien c'est pour des raisons esthétiques ? Si la réponse n'est pas d'ordre médical, la cour doit l'enjoindre d'enlever ses lunettes. Figurez-vous qu'on ne doit même pas être devant le juge en ayant ses mains dans les poches. Là déjà, pour montrer la légèreté par laquelle ou avec laquelle le juge est en train de donner déjà de la faveur à l'accusé, il a fallu que Maître Béa, qui est un avocat expérimenté, qu'il fasse cette remarque et qu'on lui dise d'enlever ses lunettes. Comme si on était dans des funérailles. En fait, ces larmes de crocodile que vous êtes en train de faire là aggrave encore votre situation. Ces semblants de larmes qu'il est en train de verser, c'est du cinéma. Quand il a accidenté le monsieur, sa plus grande préoccupation était que les gens s'en prennent à lui plutôt que de descendre du véhicule et aller s'occuper du blessé. Il a fallu plusieurs minutes, pendant que le corps était sous le véhicule, ce qu'il a eu comme réflexe, c'était d'appeler son protecteur au niveau du palais pour lui dire que j'ai accidenté quelqu'un. Il n'a pas daigné descendre. Parce qu'il ne voulait pas aussi que la foule se masse autour du véhicule. Qu'est-ce qu'il a fait ? Facebook is causing your phone to overheat. It will be automatically closed in 20 seconds. Comment ça ? Donc, ɓe addani mi ɗo message, c'est faux, ça. Vous êtes en train de mentir parce que vraiment, on a vu ça lors de, Bon, mi lannitoo ɗo, ɓe ni tan 20 seconds téléphone on ɗaanoto ɗo, je comprends pas pourquoi, parce que mon téléphone n'est pas chaud, contrairement e no ɓe woni e wowlirde non. Tout compte fait, si ɗaanike annde mi attaquaaka ko message ɗo, téléphone on addani mi inni wo Facebook, ko mi woni kon Facebook, téléphone on wuli. Je comprends pas si c'est vrai, bon, mi alaa e nokkuure ɗo wonde climatisé, ça c'est vrai, mais c'est pas une raison. Tout compte fait, ko mi faalaa yettaade on jamaa, si ɗon nande lan moƴƴa. Si tawi circonstance aggravante ji ari, la personne risquera de 10, de 7, nane min ni de 1 à 10 ans. Hannde kadi haray plafond o yahay jusqu'à 15 ans. On tigi yoɓay kañum kadi alamaani, nane min ni no ko 1 à 5 millions. Hannde kadi wonay double, wonay hannde kadi de 5 à 10 millions. Ko ɗum o doit yoɓude. Mi anndina ɗo non, il n'est pas du tout question, il est hors de question, quelle que soit la largesse ou quelle que soit la faveur que veut lui adresser le juge, il est impossible qu'il soit acquitté. Ça, déjà, c'est connu d'office. Il ne peut pas être acquitté. Ça, c'est pas possible. Parce que quand il a accidenté la victime, il ne s'est pas arrêté. Il n'a pas daigné prendre la personne. Il était en train de rouler à tombeau ouvert. Malheureusement, on a dépassé la limite, le délai dans lequel on devait lui faire un examen d'urine pour savoir s'il n'était pas en état d'ébriété. Et l'état d'ivresse, ce n'est pas simplement la consommation d'alcool. On nous dit qu'il ne consomme pas d'alcool, c'est ce qu'on nous dit. Mais c'est un consommateur de chanvre indien. Or, le chanvre indien fait partie de ces substances interdites pour un conducteur de véhicule. Donc, ça entraîne l'ivresse. Donc, parmi toutes les circonstances aggravantes, trois sont avérées. Il était en train de conduire en excès de vitesse. Il n'a pas donné de la compassion, il n'a pas du tout accordé de l'attention aux blessés. Il a négligé, il a fait un délit de fuite, il ne s'est pas arrêté. La seule chose qui reste, c'est de prouver si, bon, il y a deux choses. C'est de prouver qu'il était en état d'ivresse, ce qu'on ne peut plus faire parce qu'il a dépassé le délai. Et s'il n'a pas touché à une substance interdite pendant ce temps, donc, les traces peuvent ne plus être retrouvées dans ses urines. Faut dire les choses comme telles. Mais que le juge sache que le minimum qu'on aurait pu lui accorder, c'est-à-dire en cas de circonstances atténuantes, c'était de lui accorder 1 an, dont 1 mois ferme. C'est-à-dire, il a 11 mois où il est condamné par sursis et 1 mois, il allait faire l'emprisonnement. Ce qui est exclu pour lui. Donc, il est en train de varier de 5 à 15 ans. C'est là-bas où il est. Mais il est hors question. Et nous gardons à l'œil. Nous avons un œil sur le procureur et sur le juge. En tout cas, d'après l'article 126, si je ne m'abuse, l'article 126 ou 125, je n'ai pas exactement l'article ici en tête, ou 200 quelque chose, je n'ai pas l'article en tête. C'est soit 200 quelque chose ou 100 quelque chose. Attendez, je vais essayer de voir ça rapidement si ça ne va pas couper le live. Voilà, c'est l'article 216. Selon l'article 216, tout est défini là-bas. Ne pensez pas que c'est parce que nous ne connaissons pas le droit que vous allez vous permettre de tout faire, même si déjà vous avez montré la légèreté par laquelle ou les faveurs que vous voulez lui accorder. Ça sautait aux yeux que vous deviez rappeler l'homme, l'accusé, à l'ordre et lui dire de montrer qu'il est devant un tribunal en enlevant ses lunettes. Vous l'avez pas fait. Ça déjà, ça nous montre que vous êtes en train d'être doux et indulgent et vous êtes, j'essaie de trouver l'expression, vous êtes, parce que ce n'est pas de l'indulgence. Vous êtes clément. Voilà, c'est le terme que je cherchais. La clémence de la cour est en train déjà de se manifester envers un délinquant connu qui n'a pas montré de compassion. C'est le terme, mais c'est pas une injure. C'est un délinquant. Ce que lui, il a fait, c'est un délinquant. Le fait de percuter quelqu'un de cette façon-là. Et d'ailleurs, il y a un témoin qui a dit que lorsqu'on l'a appelé, il a dit qu'il n'a pas le temps. Ça, déjà, ça montre le mépris avec lequel il était en train de voir cet accident comme étant un acte simple. Et il a fallu qu'on le convoque, il ne s'est pas rendu. au niveau des autorités, il ne s'est pas rendu à la gendarmerie ni à la police. Il a fallu qu'il soit convoqué. Et ça, dès après l'accident, il a été d'une arrogance incalculable. Il a fait un live, il a défié les gens. Il a fallu qu'il y ait un bruit sur les réseaux sociaux et que la famille de la victime se lève pour expliquer ce qu'il a fait pour que finalement il fasse un live dans lequel il a voulu jouer au sentiment. En tout cas, jama on fow ko yo andu. Hande ɗo mi darra ɗo live an on. Janngo, si Allah jaɓi, je vous promets de vous revenir avec plus de détails par rapport e ko waɗi ɗo kon timmi 1 heure de temps. Mi tori kala woni ballo meɗen hawrindina en sababu Allahumma amin. Janngo mi artana en intervention jaram ndaari ko Alhaji Sellu yewti kon. Mi yeeto en ɗo non disposition ɗi jogiɗen, ɗi waɗeten e hoore CNRD ɗo. E weltanike jamaa wonɓe imaade ɓen darto CNRD, en anndinay non no woodi piiji ɗi waaweten gollitirde hannde ɗo ni, hara na innugol ngol tun non à cette constitution mawɗo en yoni e yewtude. Non seulement menen men wi'i ko yon boycottu, mais le FRAPP aussi va empêcher yo on ɗo, yo on ko ɓe wi'i ɗo référendum maɓɓe yo waɗu. Haray on fof jogite ɗum ɗon on. Haray on weltanaama onon tawɓe ɓen fof hiɗon soutenir FRAPP on ɗo. Faalaaɓe adhérer ɓen ɗo fof kañum kadi adhésion arano mo artoto ɗo waɗde on ko waɗugol logo FRAPP on ka compte ji mooɗon. No ɓe woni e waɗirde ɗo ni kamɓe hannde ɗo o campagne maɓɓe on wi'a wuy, wuy, wuy maɓɓe on. E yii ko enen yawitii ɗum ɗon. Enen kadi hollen ka réseaux sociaux ji ɗo à travers appartenance ko jogiɗen kon ko état d'esprit on. Ka FRAPP men lanndaaki on mbuuɗi mooɗon, men lanndaaki on wonkiiji mooɗon, men lanndaaki on hay ɓalli mooɗon ɗin taho. C'est-à-dire immagol nooto on. Ko men wi'i on hollu taw soutien mooɗon on adhéri à l'état d'esprit. Ko lutti kon fof meɗen jogii information ji ɗin, men jogii stratégie ɗi ɗin fof de A à Z jusqu'à la fin. Donc haray le son coupe, woɓɓe ni ɗo le son coupe, merci, mais mi sikki tun Robert Sow, assalamu alaikum mon général. Est-ce que on nani ko mi yewti ɗo kon? Ba Aliou, machallahu. Kadiatou Ba, la frappiste depuis France. Est-ce que on nani ko mi yewti ɗo kon? Est-ce que coupali vraiment? Merci beaucoup. Ba Alpha Oumar, merci beaucoup kadi ko waɗuɗon ɗo kon logo FRAPP on ɗo, on jarnama. Janngo si Allah jaɓi mi wi mi jonni en janngo rendez-vous. Merci infatigable Tola Ba, Douana Diaby. Merci beaucoup Hadja Ousmane. No lanndo ɗon si ay fii moƴƴa non. Mi alano ndaarde hari commentaire ji ɗin parce que ɗo uggini, machallah, Mamadou Moustapha Balde. Mi annda si on nani ko mi yewti kon fof. Ok, Mohamed Diallo wi oui. Ok, Diallo Amadou Bitao inni oui, oui, le son est bon. Ok, awa. Joni rendez-vous janngo si Allah jaɓi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.